lamta thagi ahanba thangjage layam loipot tambagi thongni thorong ngasi thalu sipilok seloi lamai cheng maitei laikol imphal nopok ta leiba lai oiba panthoge masai kol da pangtokhrei panthau buningjaba lamdam asegi miyamna ngamjaba manam masing athum ahau amadi selna chingba katlaga lai oiba panthauna laishon tinson sonduna layam loipot tambagi thorom adu pangtokhe thorom aduda mari leinana lai oiba panthauna hai lamta thangja numit ase maitai lining chotpa singidi yamna maru oiba numit amane numit ase maitai lining chotpa singi oina laithau pangdaba yade numit asida aikhoi miyoibada laina piba taibang chinjak pumnamak laida katuna chahi asida lakadaba phattaba singdage ngakthoknaba laithau ase pangthokpane laithau asida lamdam asigi mipum khudingba punsi nungsangba chaba thakba wataba siba nadaba imung manung chikna panaba amade leibak mara tapnaba thonglibani haina lai oiba panthona makha takhe lamta thangja haibase maitai lining satpa maitai phurup aikhoigidi masi yamna maru oiba amane aikhoigi masing thabada yan hanbane lamta thangja lai mayam punba thada aikhoi miyoibana laina piba taibang sinjak punamak khoyom laida katuna lakadoriba sajibugi nongma panbadagi anouba chaitha haurakpa hi ai siengadarba tha sida lakadoriba punsigi maitai mapoke athoiba sida nungaiba yai phaba pibiyo aikhoigi leipakse wasum mama phangnaba wakhai ama laknaba lairam loipot tamduna lamta thagi thangja lam taiba matam lai taiba matam sida lining masa aikhoi khudimangna seloi lamai jinda layam khundinaba sida leibaki yai phanaba pangthokpa thauni masillon